Gol bagus ya. Turunnya lebih parah ya dari berangkatnya ya. Kalau ada truk mobil di belakang keren ya, saya videoin. Lumayan. Wow, mantep. Mancing mania. Aduh, mantap. Aduh, Mas ngapain nyuruh gini Mas? Wah, 3 hari nih Mas. Ayo. Lah iya. Sorry Mas. 3 hari. Itu pengalaman 3 hari nih. Tuh, padahal nyupir terus ya. Kita seminggu berarti Pak. Iya, ini si akangnya aja awal-awal 3 hari. Di sini-sininya seminggu kan betul ya Pak? Iya deh. Oh, pijit Mas. Tuh. Mas, coba WA Bu Ayu sekarang Mas. Sebelum nyampe kita Mas, buruan. Bu Ayu ada saran dari Kang Suket. Jadi kita juga bisa kepet situ ya? Bisa Pak. Tapi diharapkan jangan cowok Pak. Kalau ada di Ayu, Aduh, kamar mandinya jauh Pak. Wah ini seminggu ini mah, nggak 3 hari nih. Aduh, akhirnya Bu Ayu. Bu Ayu seminggu kita Nomor HP Bu Ayu Mas, share ke kita semua Mas. Akhirnya usus lambung pindah semua Bang. Ini perkemahan. Kalau pakai yang merah, tuas yang putih itu netral gitu, dinetralin.
Resto itu. Anggrek. Nggak tahu mungkin ada itu. Sekarang kadang-kadang resto itu yang dijual itu nggak sih? View-nya bang. Iya, Instagramable gitu. Parkir apa nih Kang? Orchid Forest itu apa Kang? Lebih ke buat foto-foto. Taman bunga gitu apa? Ada restonya gitu? Ada. Ada resortnya juga? Ada. Oh, ada resortnya? Ya. Yang mana? Mana yang bener-bener? Ada juga. Mas Bagas nih ha. Dari tadi ngomong dari warung tadi tuh Pak, kepijet. Mas bilang sama Bu Ayu itu Pak Bagas. Disambung Pak. Ya sampaikan. Pak Bagas yang dapat itu award juara 1 2 kali. Biar dipertimbangkan. Khususan. Ini Orchid Forest. Berarti refleksi doang ini berarti ya? Nggak perlu sampai badan. Itu panitia Mas. All in maksudnya sama apanya Pak? Sama makannya, minumnya gitu. Apalagi Pak dipijat Pak? Mundur. Aduh. Kalau saya pegel-pegel yang saya salahin Gio berarti. Kalau kita pegel-pegel Pak, pulang sakit-sakit, berarti kita salahin Gio nya Pak. Awas, handphone lepas tuh Pak. Iya betul awas. Salah di EO aja Pak. Bagus malah tuh restonya. Tuh sakit pinggang nih mah.
belum ada aspal. Iya. Lihat itu apa? Es coklat Pak itu. Kayak bubur rasanya. Es coklat. Banyak yang pertama Pak? Hah? Banyak ya? 20 kono ya? 20 ada kali ya?
Gak iso. Mau digoncang-goncang tuh. Keren. Oh, dia ngambil kanan. Curang dia, curang. Tinggi ya kan, kalau trailernya ya kan. Soknya lihat soknya. Lah iya itu. Main banget. Soknya Fuso itu. Buat untuk ininya ya. Iya, sepur, Pak. Iya, buat. Bisa 2 mobilnya. Tapi mereka pakai motor biasa tuh kesini tuh. Bisa, Pak. Sama lah. Mana? Main ke atas itu tuh langsung. Laut mana itu, Bu? Laut mana itu? Terus. Hati-hati, Pak. Aduh. Isi perut habis ini, Pak. Makanya. Enggak apa-apa. Wah. Habis dikasih target, goncang-goncang nih. Pikirannya licin kena bodi tuh. Iya. Iya kan? Pikir lu rantak licin kena bodi kan. Motor juga seru sih. Tadi ada tuh di warung tadi. Baru pusing, Pak. Harus pakai beko, Pak. Nggak ke satu. Atro tuh di mana kalau udah Pakai tower crane. Susah, Pak. Mesti one way lah. Ke atas semua. Oh iya, ini dua arah nih. Oh, bisa ya? Ini gantian. Ini dua arah. Ini daerah mana nih, Kak? Ini mana? Semangat, Bu. Mau turun kan?
jalan. Itu pegangan. Udah selesai nih, udah pulang. Sudah. Iya, kayaknya ya. Oh, masih geser ya. Malah jalur Sumatera bang. Lewat Malah jalur Sumatera bang. Jalan tol. jalan tol. Aspal nggak laku di sini bang. Ada yang beli. Iya, Ada yang beli aspal di sini. lakunya oli bekas di sini. Oli bekas. Di sini masuk spray. Aspal dulu pun nggak laku di sini bang. Keterangan. Oli bekas, Pak. Yang jelas solar laku di sini, Pak. Oke, Pak. Lebih baik ditumbang tinggi ini. Nggak pecah. Kalau waktu itu kita di Tanjung Putih sungai ini waktu kita sini lihat mau orang hutan makanan kita diambil sama orang hutan tinggi-tinggi Iya. seru. Nggak ngajakin saya sih, Pak. Pasti mereka nggak berani. Tapi kepala biar Anggota sendiri. Mantap, mantap jalurnya. Mancingan dia. Mantap. Keren. Pokoknya makin nanjak, makin mantap ya. Jangan, itu barangnya situ ada tagihan, ada. Tugasnya berat itu. Soalnya itu di guidance-nya bawa baju ganti. Ya itu dulu pakai bilang dulu kali ya. Iya. Pakai jalan makin jalan ya. Bagi yang mau nambah lebih, tambah 1 juta di situ, Pak. Depan lagi. Hop.
Line up, line up. Lalu berapa tahun ganti komplitnya Pak? Bisa 2 tahun.